Compañeros, un video más. Esta es una Honda Odisea 2001. Les cuento la historia de este vehículo brevemente. Miren, este vehículo traía un sonido rarísimo enfrente del motor, por lo que me cuenta el cliente que llevó el vehículo a un mecánico, el cual le cambió esta pieza, también le cambió el deslizador que viene suelto, viene otra igual que esa pero suelta, él no sabe dónde la puso. Le cambió esta pieza también buscándole el sonido, le cambió la bomba de agua buscándole el sonido, le cambió la correa de tiempo buscándole el sonido, le cambió este tensor, ese tensor que ustedes pueden ver ahí, ese lo cambió completo buscándole el sonido, y el sonido, señores, seguía igual y cada vez peor. Yo siempre le he dicho a ustedes que yo me dedico a resolver los problemas cuando parece que ya no hay solución. Él vino donde mí, yo revisé todo lo que le cambiaron, revisé que lo hayan cambiado porque tenía que asegurarme, como pueden ver. Yo desarmé todo eso y revisé que todo se haya cambiado, y todo se cambió, todo estaba nuevo, excepto esta pieza que la pusieron usada, pero sí se la cambiaron porque yo vi la otra, la vieja, aunque no está aquí ahora mismo, pero yo la vi. Bueno, ¿qué sucede? Yo mandé a devolver esa pieza porque todavía tenía garantía, para que le devuelvan el dinero, porque esa pieza no era el problema. Buscando y buscando, cambié la correa del compresor del aire, y luego que cambié la correa del compresor del aire, perdonen la bulla de ese motor que pasó ahí, luego que cambié la correa del compresor del aire, me encontré que la base del compresor tenía todos los tornillos